amarieta, igo nkorokwa Henry Agoro Ongori, igo nde omo vice chairman Gusii Matatu Association. Inche egento ndasabe abarai baito ba Gusii, egento nkere twaretire kegocha ase amatanga, twamanya gochaka koreterania ayio bwororo, koramana, gotebania ayare totataete kotebania, Amang'ana ekabira eyio ekero agosoka ase ebisaku binde, na abagusii na abanto tosikire, igo okonyora ng'a twachakire koirania erieta riaito inse. Ngosaba, onye ndiria yanyarekana, abanto baminto obe omonene, obe omoke, omoke nere okobegete okaba omonene. Omonene ki kwaba omonene? Manya buna oyo omoke kambegete nkaba omonene, ki twaikire ase, tiga tosikane, asa buna amatanga buna aya, toranie tomanye nomonto ominto osira, totware amabeba, tokore amatanga ase enchera ya utaratibu, nonya omonto babeanaine nonde tari rituko eri nari togotebania. Iga ase amatanga etoro, tosemie abana baito, tosemie abang'ina baito baiche amatanga, tosemie abagaaka baiche abwo amatanga, tobatebie buna gusii yaito ng'aki ebwenerete koba ekiagera twabeire ebiongosi. Tari ororo tokweba amang'ana ayio y'ogosemia abanto baminto twasoa koramana, twasoa gotebania amang'ana aya agocha na aya akogenda. Nkobasaba buna abarai abanene, intwe etotagete totebigwe, nayare togotebwa naintwe nabo tokoimokia inse aa tore abake twabakonya. Yagera ebinto biagenderera gusii yaito erabe, buna bono egusii yaito erabete iga erabete korwa chisemi, na binto binde na magenderero ande agendererete bono iga are chiproject chiachire, egere kanga bono eserekari central government tokoboria ng'aki gusii yaito ekoba, county government twanyeboria ng'aki gusii yaito ekoba. Ebi kanga nabio ebinto baria more central government mokorenta. Mwabirenta county government, anga bono nabio togocha ekero twaikire igaa nyomba twasoa koiborani ng'aki ebinto ebi biaito moroche buna bigokorekana mbuya bire? Twateba ee mbuya bire. Ase bitari buya, twateba nimbiraikerana lakini rende mbigendererete. Ayio naro egento torakwane buna omogusii, naende tonyore abanto baminto twagendereire torore ase tokorwa na ase togochia. Eki naki narenge kobasaba buna abarai. Because twabachorete buna abarai, mokonye Kisii County yaito, tebasa koirana magega, ekiagera echiachete ase ogokonya omwananchi bw'ecounty eyio. Oroche intwe torasoe amang'ana amange, intwe ntokonyete kerende buna ecounty ya Kisii County mono. Igo twarenge kobasaba moigwanane, kende gionsi togocha onye namatanga toichoe amabebe. Ayande ayare tobwate amakong'u aito twachia konya gotebania intwe twekang'ora igo. Amang'ana aito aya ase orobwaera. Eki nakio narenge kobatebia buna abarai, tobe ase enchera ya utulivu, egere nari torakonye Kisii County yaito.